Täna me oleme siin TTÜ aulas. Kas paari aasta pärast äkki võime näha Saku Suurelis seda üritust? Saku Suurel, Tallinna lauluväljak, Messi keskus. Kõik on olnud variandid, aga elame näeme, ütleme nii. Kodus on kõige parem siia maani. Jah, ütleme nii, et siia on tudengil kõige lihtsam tulla. Ja siin on ka suhteliselt hea organiseerida sellist asja. TTÜ haldusosakond ja IT-inimesed ja turundus on väga vastutulekud. Ning selles mõttes on siin hästi, hästi mõnus. Kui ma siin natuke piilun seda saali, siis mulle tundub, et sõna mess ei ole päris õige. Et see on nagu oluliselt nagu alahinnatud öelda selle asja kohta mess. Et mis siin nagu tegelikult toimub või mida see pildit tähendab tegelikult? Jah, meil on rohkemat kui mess. Ka see saal ei ole kõik, mis meil on. Meil toimuvad võistlused ka õues. Kell 12 hakkab müüri ladumine seal. Siis siin aulas lisaks messile on pabersilda tehitamise võistlus, arhitektuuri võistlus, kus teeme Hyperloop liinile jaama. Lava peal hakkavad peatselt tehitusvillak, kus tudengid saavad teadmisi proovile panna päris raha peale võisteldes. Samuti kahemehe sae võistlus, mis siis peaks tekitama tudengis selle tunde, et praegu see mootorsaega on ikka mega hea saagida. Et vanasti oli ehitus palju raskem. Ja jah, eile oli meil konverents, ehk siis pildid on palju suurem kui mess. See tullakse nagu spordipäevale, et tulevad saemehed ja tulevad müüriladujad ja sillaehitajad. Just ja tulevad TTÜ-s, tulevad Tallinna Tehnikakõrgkoolist, ehituskoolist. Samuti on gümnasistid, näiteks Kadrina keskkool on esindatud. Muidugi ka Riia Tehnikaülikool ja Kaunase Tehnikaülikool. Ehk siis jah, kaheks päevaks tulevad inimesed siia kokku. Pakume neile mitmekülgsed programmi, välistudengitele ka õhtused üritused ja kõik muu. Kas nad tulevad siia müüri laduma või nad tulevad siia ikkagi nädalavahetust veet? Kas see võistlus on nagu tähtis nende jaoks, et kas selle võit nagu annab midagi, kas selle võistluse võite saab kuhugi edasi või mis see nagu eesmärk on nendel võistlejatel just? Edasi kuskil ei pääse MM-ilega midagi sellist, aga on rahalised auhinnad ja mitte väga väiksed, aga rohkem on ikkagi see, et oleks lõbus ja et saaks sõpradega hästi aega veeta põhimõtteliselt. Sinu eelmise aasta kogemustest lähtudes, et mis võiks täna olla see päevanael, mida meie live vaatajad või inimesed siin koha peal kindlasti võiksid näha? Ma arvan, et see tänasel päeval on ehitusvillak. Ehitusvillak? Jah. Ehk siis ma arvan, et live ülekandega on ka väga hästi näha, et nagu saate formaadis ja telemälu mäng. See on siis nagu kuldvillak, aga sellist ehitusinseneri taustaga inimestele. Just. Et küsimused on ehitusvalast. Ja võita on võimalik ühel inimesel kuni 200 eurot ning ütlen kõigile vaatajatele, et üks koht on veel vaba. Okei, võib tulla osalema, kes kiirelt liigutab. Just, täpselt. Mina tulin peamiselt siia sillaehitusvõistlust vaatama, see tundub kõige huvitavam. Ma saan aru, et see on see, mis hakkabki nüüd järgmisena, mida on võimalik siis vaadata, et kelle sild vastu peab või millal see sillaehitusvõistlus hakkab. Silla ehitusvõistluse ehitamise etapp juba käib praegu. Ehk siis võistkonnad on platsis ja ehitavad. Aga pärast seda on neil lõuna ja kella kahe ajal kuskil hakkab purustamine. Siis meie purustusmasina Birgitiga. Väga lahe. Ootame seda Birgiti momenti siis ka. Ma väga tänan sind. Ma tean, et sul on hästi palju tegemist. Ma lasen sul minna ja me lähme siis vaatame, kuidas need silla ehitajad toimetavad. Teeme nii, aitäh. Kõik head.